Halo pemirsa, kembali lagi di channel kami Pondok Garden. Pada video kali ini kami akan mereview tentang daun bunga bougainville ID Jopin, bunga warna merah Fanta atau pink Fanta. Seperti ini pemirsa. Jadi pada bougainville Jopin ini terjadi tiga perubahan warna yang mencolok ya, berbeda dengan bougainville kebanyakan yang hanya satu warna atau berubah dua warna, contoh kuning ke hijau atau merah seperti ini ke kuning atau merah ke hijau seperti itu pemirsa. Tapi yang terjadi di Jopin ya, ini terjadi beberapa perubahan, ada tiga warna yang mencolok pemirsa. Ini bunga daun muda, ini merah ya, ini merah, ini merah seperti ini, ada gradasi hijau tuanya, hijau ya, hijau samar-samar. Ini bahkan di pucuk muda ini ada merah ya, pinggirnya merah tua terus ke merah muda. Kita amati pucuk, pucuknya ya, di sini kan pucuk, dan ini sudah daun muda. Ini berubah menjadi kuning, kuning kehijauan, dan yang tengah tadi menjadi hijau seperti ini, yang pinggir merah tadi menjadi kuning seperti ini, dan warna kuning ini semakin pekat, semakin tua semakin pekat dan berubah menjadi hijau seperti ini. Dan yang hijau di tengah tadi ini pudar menjadi agak putih ya, seperti ini. Kita ulang lagi. Ini ya, ini yang di tengah ini berubah seperti ini. Cantik ya pemirsa, daunnya cantik, apalagi sudah bunga. Ini bunganya, kelopaknya agak besar. Jopin. Ini Jopin ini sebenarnya ada, yang saya tahu ada beberapa warna ya, jadi enggak warna merah saja, jadi ada kuning juga. Dan mungkin ada warna-warna yang lain seperti oranye atau ungu atau putih yang jenis Jopin seperti ini. Ini saya perbanyak dengan cangkok dan sudah berakar. Ya pemirsa, sekian informasi ringan untuk kali ini. Semoga bermanfaat dan menambah wawasan bagi pemirsa pecinta bougainville semuanya. Kurang lebihnya mohon maaf kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.